Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia ibu-ibu jo bapak-bapak nan lah ikhlas manjawek salam, mudah-mudahan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Nan ambo hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako. Putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jo lawang basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Kayu gadang manangah koto, nan baurek baka tunggang, babatang badahan rampak. Daunnyo rimbun tampek balinduang, kaujanan tampek bataduah kapanasan. Mudah-mudahan niniak mamak di Sungai Baringin, Payokumbuah ko sehat walafiat. Nan ambo hormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunie, dendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Indak kalah ambo hormati bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka pasarugo, kok iduik tampek baniaik, mati tampek banaza. Auih kami tampek mintak aia, kok lapa tampek mintak nasi. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibuk batanak, bareh ditanak di tungku, tajarang batu tigo, bakayu kalupak pisang, basilang kayu di bawahnyo. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang ka Sungai Baringinnyo. Nan kito hormati Ananda Wali Nagari. Baliau nan kito piliah basamo-samo. Jadi, dek wali nagari ko dipiliah samo jo bupati, Pak. Kalau nyo pakai baju bupati tu, bantuak bupati kampuang lah nyo. Putiah sagalonyo sampai kupiahnyo, mah. Ambo, adiak ambo kan jadi wali nagari di Baso. Deh, bantuak nyo gapuak gagah. Alah bantuak bupati lah nyo. Ya kan? Rupo wali nagari ko kini panjang jabatannyo 9 tahun. Iyo tu? 8 tahun. Mudah-mudahan anak ambo ko baliau mamimpin dengan baik, majulah nagari Sungai Baringin ko. Amin. Nan kito hormati Bapak Pangurus Musala, nan kandai undang dek pangurus Masjid Nurul Islam. Ambo ndak picayo iko jamaah Nurul Islam tu. Mambuktiannyo salat subuah pagi bisuak. Kalau lai sarami ko jo, iyo tu mah. Buliah ambo batanyo, cek? Jawab dengan jujur deh. Ma nan gagah nan di YouTube tu iko? Gagah iko? Walaupun ambo ndak picayo, tapi ibuk bapahalo tu. Baa kok ndak picayo, Ustaz, tu itu. Di ma jo urang umua 72 gagah lai. Iya kan? Lahia 10 Juni tahun 1972, ari Akad tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Kalau jo Hijriah, umua ambo lah 74, jo Masehi baru 72. Ya kan? Ha, jadi ndak picayo ambo tu dikecek gagah. Sabananyo ambo sasek lo batanyo. Nan ka ambo tanyoan, ma nan loyo nan di YouTube tu jo iko? Loyo lai. Nan kami hormati para pemuda kami, yang disebutkan oleh Bapak Ketua Ulama tadi, ikut berperan aktif dengan adanya takbir tabligh akbar malam ini. Mudah-mudahan pemuda awak nan gadangnyo tabao di dagiang, tingginyo tabao di ruweh, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tabik minyak karano kampo. Mudah-mudahan, ya, laki-laki yang saleh dan anak-anak perempuan yang saleh, salehah. Ibu-ibu yang terhormat, kaum muslimin, a curito awak malam kini, basugiro minta ampun. Pertanyaan ambo, ibu-ibu satiok ari ko ado ndak maraso badoso? Ah, itu tando lai sadar. Awak nan paliang takuik karajo bana nan jahek, pi maraso ndak badoso. Maraso ndak basalah. Rasulullah sajo 70 kali minta ampun subuah tu. Padahal beliau sudah dibebaskan dari dosa. Ndak ada menganiaya orang, ndak ada zalim, ndak ada durhaka kepada Allah. Tapi istighfarnya subuah sajo 70 kali. Ya kan? Nah, jadi kito basiap-siaplah mencari keampunan dari Allah. Minuman kareh, a mereknyo, kajilah, tu lah ambo minum. A namo judi, ambo pandai sadonyo. Ya kan? Begitulah dosa saya banyak. Tangguang ambo minta ampun lai, ndak mungkin diampunkan Allah. Ini kita namanya yang memutuskan. Yang memutuskan Allah. Kata Allah kepada nabinya, orang yang mau minta ampun, bersegera minta ampun, lai ka namuah banyak dosonyo, sabanyak buih nan dihasilkan ombak. Pailah ibu ka tapi lauik, kan nyo baombak taruih. Mampeh ka pantai. Ndak tangguang banyak buihnyo sakali mampeh tu. Dari pagi sampai sore, sampai malam sabalun kiamaik, lauik tu citu taruih. Lai sabanyak itu doso, amuah kito minta ampun, diampunkan dek Allah. Ado ayatnyo? Ado. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Ya kan? Orang-orang yang telah terlanjur mengerjakan pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Sekalian yang keji sudah dia lakukan. Sekalian yang mungkar lah cukuik nyo lakukan. Kemudian dia sadar, فاستغفروا لذنوبهم. Minta ampun dia, sadar dia kepada Allah. لا يغفر الذنوب إلا الله. Ndak ada yang bisa mengampunkan dosa kecuali Allah. Kalau ka Allah mangadu, bara na banyak dosonyo, nyo ampunkan sabalun angok tibo siko. Jan dinantian angok tibo siko dulu. Supayo jan baungguak-ungguaknyo, baburuak sangko se awak ka urang dalam ati minta ampun sakali. Kan ado ibu-ibu ko pai takziah, bapahalo ndak? Bapahalo urang kamatian nak pai ka rumah urang tu takziah. Bapahalo ndak? Tapi matonyo lia di rumah urang, caliak rumah urang sakali. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak ko na rumah. Aden tahu karajonyo manangkok ikan di batang aia. Pi rumah rancak lo kecek. Ado gunonyo dibaco itu tu? Ndak ado, ndak ado sangkuik pauiknyo jo awak tu. Dilataklah rumah urang tu dari pitih nan haram, lai ikuik awak badoso? Ndak. Dari pitih nan halal, lai dapek awak pahalo? Ndak. Masing-masing manusia ini mendapatkan sesuatu karena usahanya. Ya kan? Itu ibu-ibu dan bapak. Capek kalau awak baburuak sangko tu astaghfirullah, nan tabaco di ambo ko, ya Allah. Fir'aun sendiri sabananyo ingin minta ampun. Kutiko lah dilamun ombak. Faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum. Dipertemukan ombak besar oleh Allah seperti tsunami, karamlah Fir'aun. Lai nak minta ampun, tapi nyo masuak lumuik dek malaikat ka muncuangnyo tazumbek. Akhirnya dia mati kafir. Jadi kalau indak diampunkan awak dek Allah, berarti kafir. Kafir ko a bahayonyo? Wa hum la yunsarun. Ndak ada pertolongan di akhirat untuk orang kafir, Pak. Ndak ado ciek juo urang ka manolong. Iya kan? Nah, maka jangan jadi orang kafir. Jadi, bapak-bapak, baa ka caronyo sampai manyampailah awak yo ka kawan-kawan, ka sahabat-sahabat awak samo duduak di musajik, samo duduak di lapau. Qalu bala syahidna. Berkata seluruh roh itu, "Kami ini budak Engkau, ya Allah. Engkau Tuhan kami, dan kami akan mengabdi kepada Engkau melalui salat." Lah tibo di bumi lupo jo janji tadi. Bu, kalau awak barutang ka urang dijanjian ndak dibayia, berangnyo ndak? Iko nan maadoan awak, nan maagiah awak angok. Apo nan ibu makan sajak ibu lahia sampai ibu mati, nan maagiah inyo. Ndak ado sorang juo nan mampu maagiah awak rasaki kecuali Allah. Kalau Allah nan maagiah, Bu, ndak ado nan tak bisa. Ambo pensiun karajo, gaji ambo 2 juta, tapi ambo bisa sampai ka Australia. Sia nan manggarakan urang maundang ambo ngaji ka sinan? Allah. Ah, undanglah Ristawardi tu ka sinan, buliah nampaknyo dari dakek, cek. Ya kan? Kalau di YouTube se tu fotonyo ang caliaknyo, cek. Lah, ai ko ado urang ka maundang jauah lo, cek lai. Kama? Ka Japang. Urang Sulik Aia nan ka mambawo. Ka Japang. Iya kan? Ah, kini ado kawan ambo, dahulunyo karajo di Semen Padang, kini nyo maaja baso Japang ko, dan maurus urang nan ka karajo ka Japang. Ambo simak-simak baso Japang nan nyo baco tu. Untuak di imigrasi. Di imigrasi tu awak dipareso. Kalau pandai awak baso urang tu, mudah urusan. Nyo tanyo ambo bisuak, "Waang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu," cek. "My name Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick." Golden Stick tu apo nak? Tungkeang. Jadi, ibu nan ka pai tadi sakik gigi, batamu jo ambo sehat gigi, Bu. Iya kan? Alhamdulillah. Ya Allah, masuaklah jamaah nan datang ko, ya Allah, ka dalam sarugo. Mungkin adonyo nan 2 kilo tadi bajalan ka, ya Allah. Ado nan 3 kilo, ya Allah. Ingin mancaliak dari dakek ustad nan lah nyo acok danga di YouTube. Memang ustad tu datang, urang ko berjubel, ya Allah, masuaklah mereka semuanya ke dalam surga. Amin. Bu, buliah ambo tanyo? A bedanyo kaji nan ibu danga di YouTube tu jo datang kamari? Sarupo. Tapi, oh iyo. Ibu bapak, ado bedanyo. Ambo tarangan. Jan lalok ndak? Ndak mudah maundang ustad viral ko, ko doh, Bu. Iya kan? Tu jan lalok. Iya kan? Jadi, sajak ibu barangkek dari rumah tadi, sampai siko salat magrib, kito danga wejangan pak pangurus tadi dari magrib ka isya, kito danga bacaan Al-Quran, didanga paparan dari protokol acara kito malam kini, sudah tu ambo mangaji sarupo iko, Ibu-ibu tekun mandanga, sudah beko mangaji, ibu pulang. Nyo ulang-ulang doa tu malaki ibu tibo di rumah beko. Lai ndak panek lidah malaikat tu? Malaikat punyo nafsu ndak? Indak. Atung kan ndak ado panek, ndak ado mangantuak, ndak ado maota-ota jo kawan sadang ustaz mangaji. Ndak ado. Ndak ado malaikat lah lalok. Ado nan manyandang aras malaikat tu, Bu, sajak diciptakan, manyandang aras tu, ah. Ndak ado panek tu. Sampai nanti nyo sandang taruih. Ado nan malaikat ko diciptakan dek Allah sujuik sen, mamuji Allah. Ado nan mancabuik angok sen. Iya kan? Karano malaikat tu indak banafsu, lai satonyo mambuek baliho untuak pilkada. Caliaklah sabalik nagari ko, ado baliho malaikat? Ndak ado. Nyo ndak paham jadi bupati tu. Nan kaduo doanyo, masuakan jamaah nan datang tu ka sarugo, ya Allah. Nyo ulang-ulang sampai ibu tibo di rumah beko. Itu bedanyo jo mandanga di YouTube. Jadi baruntuang bana ibu nan datang kini ko. Iya kan? Tapi ado nan indak dapek doa tu. Ka ambo tarangan. Kok ado nan sarupo itu beko, yo. Jan kecewa ndak? Ha. Urang nan suko barutang pi mambayia gali. Ka bautang nyo lunak-lunakan lidahnyo ka urang tampek bautang tu. Tolong nah lah ambo ni, payah bana kini ni. Dek nyo mangaluah-ngaluah tu, ah, urang ibo. Ka mambantu urang nan bakakurangan. Bajanji 3 bulan, 6 bulan, dituntuik urang, alun ado lai. Sampai duo kali urang manuntuik, nyo ariak urang punyo pitih ko lai. Bantuak ndak ka basobok-sobok nah, awak mah itu se nan baetong se. Ndak lunak giginyo lai doh. Kareh. Ah, kalau ado nan co itu urang nan datang kini ko, ah, ndak dapek doa malaikat tu doh, pulang salah lai. Lah. Tapi kalau ado niaik baiak nak mambayia, ansualah mambayia. Dapek jo doa tu. Tapi kalau ndak ado itikad baiak nak mambayia, nasi lamak di bawah jambatan se, mambayia lamak, mautang lamak, mambayia anggan, ah, ndak ka dapek ibu doa malaikat. Malah doa ibu ndak ka diijabah dek Allah. Bab itu, utang ko bukan persoalan sepele. Nabi pernah disarayo urang. Baliau lalu, ado urang ka manyambayang mayik. Dek Nabi lalu, Nabi ko kan urang mulia. "Ya Rasul, tolonglah kami, engkau lah jadi imam." Lah manggarik Nabi ka maju jadi imam, Pak. Ingat nyo kode dek malaikat, jan. Urang tu utangnyo banyak, ndak jo bayia. Ndak jadi, ya, namuah Nabi jadi imam. Kalau ndak ado nan co itu, nan dalam musajik kini ko doh. Ha. Dingin sajo aweknyo. Ya kan? Mudah-mudahan indak, ambo doaan indak. Ambo takuik ibu-ibu bausaho barek untuak pai mandanga kaji ko. Doa malaikat ndak dapek. Iya kan? Tapi kalau iyo ado, segeralah bayia utang. Awak susah dinyo ka lalok malam, malu bajalan siang. Di palapau iko bautang, siko bautang, siko bautang. Ndak ado nan dibayia tu. Lai talok jo lalu ka sinan, lah 2 bulan. Ndak mainda-inda lalu. Sakali ndak dapek mainda, ado batuak urang lapau tu. Awak takajuik sorang se. Ya kan? Tapi kalau awak ndak barutang, dado busuang, kapalo tagak. Tapi kalau awak banyak utang, manaku-naku sajo tu. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, para jamaah, kalau ado doso awak itu, segera minta ampun. Bayia utang, minta ampun ka Allah. Di akhirat, baa urang barutang ndak mambayia ko nanti, tangannyo bakabek ka balakang. Samo jo urang korupsi ditangkok KPK. Ndak balapeh-lapeh tu doh, malakik tabayia utang. Adi ma dicari pitih mambayia utang di akhirat tu? Dia ado urang mambawa pitih mati? Ndak. Ha, jo a dibayia, jo amal. Pindah amal awak ka urang nan punyo pitih tadi. Ado jo utang lai, diambiak jo. Ndak ado lai pambayia, pindah doso urang tu ka awak. Ba mangko Allah maingekan awak tadi dalam ayat tu, "Wasari'u", segeralah minta ampun. Partamo, umua awak pendek. Labiah-labiah umat Nabi Muhammad ko, Bu, Pak. Ndak ado nan panjang bana umuanyo tu. Antaro 60, 70, 80. Kalau 90 lah banyak pikun. Iya kan? Banyak pikun. Bia ustad bana. Ustadnyo tu, pilah 90 labiah. Banyak nan lah pikun. Iya kan? Memori tu ilang. Cuma urang nan tak amuah pikun jo pitih, Pak. Iya kan? Ndak amuah pikun. Caliak dek Apak urang gaek-gaek nan lah pikun tu, nyo samekan pitih di dalam ko. Samekan dalam. Nan kaduo, ba mangko segera kecek Allah minta ampun. Awak ko kekasih Allah. A tandonyo, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Awak tu nyo, Pak. Sungguh manusia itu Kami ciptakan sebaik-baik kejadian. Apak alah mancaliak gajah? A, ma nan rancak Apak jo gajah tu? Gajah tu nyo bali dek lakinyo, hand body tu agak sadorom, itu diluman ka badan jo kakinyo, lai ka namuah licin rancak kakinyo tu. Indak. Itulah jangek gajah. Jangek awak sudah mandi diagiah hand body. Pulang laki awak dari kantua, dijanjangnyo lah baitu. Harum bana bini den. Nan katigo, ya kan? Allah tu magiah awak bantuak nan rancak. Ciek se pambandiangnyo gajah, alah kalah gajah tu dek awak. Dek rancak awak. Awak kok diagiah badak, tambah rancak. Ambo kalau mangaji di TVRI, Bu, itu lamo dihiasnyo daripado manyampaian kaji. Nyo badak itu urang TVRI tu, no. Kok indak bakileknyo tibo di kaco TV, Pak. Ambo caliak di kaco TV bantuak itu jo, ambo nyo ndak ado parubahan. Cak itu. Tapi yang jelas, manusia diciptakan sebaik-baik kejadian. Dari bantuak tadi, a kalabiahan manusia lai. Manusia diagiah akal, diagiah nafsu. Supaya akal jan kalah di nafsu, diturunan Nabi. Nabi tu dibekali dengan kitab. Ka kabau lai ado diturunan itu? Ndak ado. Tapi kadang-kadang cadiak jo kabau tu dari awak. Ado kabau cadiak dari awak, Pak? Apak danga carito, Pak. Jan lalok ndak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. Nyo tanyo dek tuannyo nan macik bajak lakang tu, "Baa ko tagak?" "Ndak tadanga ado urang azan," cek. Iya kan? Ka salat waang, aden di ma lo salat, aden kabau mah, cek. Waang nyo, waang kan urang kan. Salat waang dulu, tarago waang salat, ambo bisa makan rumpuik bakubang. Beko waang sudah salat, minum kopi. Aden lah lapeh lo panek den bakubang jo makan rumpuik, mambajak lo awak baliak balakik ka tu asa je. Kiro-kiro kecek kabau tu bana atau salah? Tapi urang ko, Pak, katonyo ka kabau, taruih selah sawah saketek lai nyo. Tambahnyo den ndak lo salat. Alai samo sajo den ni, Mat. Kabau tu, Pak, lah sudah Apak bajakan, amuah lo nyo maelo padati. Iyo ndak? Dulu dari Mangilang tu, Pak, ka Bukittinggi, padati sadonyo. Sabab inyiak ambo ado dulu bapadati tu. Kama babao ko inyiak, ka Mangilang. Jauah tu ndak, kalau jo padati? Kalau jo oto sabanta nyo, Pak. Pai lo apak ka lawang. Kabau tu indak maelo padati doh. Mamuta kilangan. Kilangan tabu ko. Itu labiah babahayo dari maelo padati, Pak. Baitu baputa tu, ah. Kok tibo panyakik vertigo kabau tu, ah, paniang. Kan ado panyakik vertigo namo kini. Nyo per ko duo, anyo gai tigo, ah, paniang. Ah, mato batutuik lo jo tampuruang tu. Baputa se tu agak 5 jam. Nan saka sia dapek? Urang punyo tabu. Kabau daun tabu tu dapek. Kok lai bebas mato sadang mangilang tu, mato tutuik tampuruang. Ah, jadi banggalah kito jadi urang. Kok badoso awak, segeralah minta ampun. Allah membukakan pintu ampunan. Bu, sudah tu, kalau awak lah diampunkan Allah, baa, Pak Ustaz? Kito dikalompokan jo urang takwa lai. Di ma Ustaz tahu? Ayat selanjutnya. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Sorga yang seluas langit dan bumi. "Uiddat lil muttaqin," disadioan untuak urang takwa. Jadi, urang takwa tu ndak urang nan taat sajak ketek sampai gaek sajo, Pak. Urang badoso, sadar, minta ampun, ndak nyo buek karajo buruak lai, diisi jo amal-amal saleh sampai nyo mati. Urang tu tamasuak urang takwa. Karano lah diampunkan Allah. Bara laweh sarugo untuak awak nan batakwa, Pak? Alah mancubo maukua langik jo bumi? Alun lai yo, Pak. Baa ka maukuanyo awak takuruang? Samo ba mangko Allah ndak bisa dicaliak, Pak. Awak takuruang dalam zat Allah tu, inyo Allahu Akbar. Ya kan? Kan ado lo urang mangaji tarikek, nampak Allah tu baduto sajo, Pak. Ndak ado tu. Jan diulang itu. Nampak Allah dia. Sadang Nabi se sampai ka Sidratul Muntaha ndak nampak Allah. Apo lai urang Payo Basuang? Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Allah ndak bisa dilihat. Allahu Akbar. Tapi nanti asa Pak masuak sarugo, dipacaliaknyo dek Allah wajahnyo. Tapi ndak bisa kito caritokan ka nan lain. Alah batamu jo Allah, alah. Baa bantuaknyo, ah, ndak bisa. Awak lah mancaliak. Ah, bagitu Allah. Jadi, ndak bisa bumi jo langik ko diukua. Tapi ada orang memperkirakan. Diperkirakan luas langit dan bumi itu, kalau dibuat kendaraan sacapek cahayo. Nan paliang capek sampai kini, Pak, penemuan para ahli cahayo. Berapa kecepatan cahaya? 3.337 kilometer per detik. Dipadaman lampu di musajik ko kini ko. Tu diiduikan baliak. Bansua-ansua ndak tarang? Ndak. Lansuang tarang. Karena kecepatannya 3.337 kilometer per detik. Bukan per jam. Dibuek kandaraan sacapek tu, disuruah mangaliliangi langik jo bumi atau sarugo, mereka baru bisa menyelesaikan. Bara? Kalau urang disuruah sopirnyo lai mungkin. Ado kiro-kiro umua urang nan samiliar jo lai 30? Ndak ada, Nabi Adam se 950. Nabi Nuh 1050. Jadi ndak heran awak Nabi Adam tu banyak anak 41 tu. 900 tahun iduik, awak tagok jo. Bini rancak lah. Kalau urang kini ko kan capek bantuaknyo co taruang bawok. Iya kan? Iya kan? Ndak lamo, ndak lamo lah bantuak taruang bawok se muko. Kalau Siti Hawa dulu ndak. Bab itu, nyo ndak ado makanan haram. Coba bayangkan, luas sorga 30 miliar perjalanan cahaya. Urang nan masuak sarugo tu indak sabanyak urang masuak narako. Karano nan masuak sarugo tu urang muslim. Malah ado lo urang muslim ko dulu dek barek dosonyo dimasuakkan ka narako lu. Biko lah abih dikaluan. Nah, itu kalabihan urang muslim. Jadi, kito optimis jadi urang Islam. Transit di narako lu. Nah, mako pertama, ibu harus menghormati suami. Nah, lah balaki ko, ah. Kalau sarangkek maimbau urang tuo awak, amak awak jo laki, ah, kecek awak ka amak, "Sabanta yo, Mak, suami ambo maimbau lu." Itu menghormati suami. Urang laki-laki ko, Bu, nan paliang bosan jo bininyo ko, indak tu sabanta minta pitih doh. Nan judes. Minta pitih tu ndak ado sayang, ambo semenjak minta pitih tu dulu, urang rumah ambo, ambo agiah se. Bah, ndak ka maagiahnyo anak mamak lo. Ambo agiah se. Gaji ambo di PT Semen Padang tu, ah, kalua di amplop tu, ambo agiah se ka inyo. Nah, tu amplop pulang ngaji ko minta, eh, mah. Kan? Ini bapak. Ya kan? Nyo anak mamak, nyo rancak lo. Tu ko ragu ambo ka mangganti. Ambo caliak nan sabanyak ko, ndak ado sarancak bini ambo tu. Ya. Ya kan? Ko manuruik ambo, eh. Kalau manuruik apak ko tu bininyo lo nan rancak. Betul ndak? Betul. Cantik itu, ah, namonyo, nah, ya, relatif, yo. Hebat ibu, bahaso ibu, yo. Cantik itu relatif menurut mata yang memandang. Tapi ambo ciek lakek lah ciri-cirinyo, ciek deh. Istri ambo tu rambuiknyo garitiang. Iduangnyo co dasun tungga antaro mancuang jo pesek. Ya kan, giginyo putiah-putiah haluih tu galak bapiciang. Ah, itu nan lah maninggaan ambo. Lah dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Ah, bia den tunjuak, eh. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida. Dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai. Jatuah badarek aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Ya kan? Ditangihi buliah, diratoki nan tak buliah. Ditangihi, Nabi se manangih anak baliau mati. Nan tak buliah maratok, maninju-ninju badan tu. Ndeh, diak oi. Ndeh, diak oi. Ya, ya. Iya kan? Nah. Kama lo pai kaji ambo. Masuak, a bedanyo sarugo tu jo Sungai Baringin? Nah. Manga jo Sungai Baringin, jo dunia nan sagalo rancak ko. Ibu alah pai ka Qatar? Pai lah, jan puta-puta siko se. Ya kan? Ya kan? Ha. Kecek urang kota Qatar tu nan paliang rancak di dunia kini. Bisa dibandiangan jo Qatar tu rancak sarugo? Ndak. Sebab nikmat yang turun ke dunia satu, di sorga tinggal 99. Saya doakan ibu-ibu masuk sorga, ya. A kecek Allah dalam surah Az-Zumar, "Wasiqal ladzinattaqau rabbahum ilal jannati zumara." Dikumpulkan orang takwa itu masuk sorga berbondong-bondong. "Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha." Setelah mereka tiba di pintu sorga itu, wa futihat, dan dibukakan pintunya. Begitu terbuka, nampak ndak sebagian isinya? Sebagian lu? Nampak ndak? Nampak. Mancaliak isi sarugo nan saketek tu, baru ibu tibo di pintu, nyo bukaan dek malaikat, 60 tahun ibu baitu sajo. Bara? 60 tahun bilangan sarugo. Ya kan? Ah, itu. Bara rancaknyo, terkesima maliek. Ndak pernah dicaliak di ma sajo di dunia ko. 60 tahun mangango sajo. Hanyo itu dek malaikat Ridwan. "Eh, bro, masuak lai," cek. "Wa qala lahum khazanatuha, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Nyo jawek dek urang masuak sarugo. "Wa qalul hamdulillahilladzi sadaqana wa'dah wa aurasanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya'." Ambo dek dibatuak, Bapak. Kok indak rancak dari itu suaro. Masuklah ke dalam. Engkau kekal di dalam. Kekal tu, Pak, ndak kekal tinggal. Kini, Pak, pastilah ado nan bagigi palsu. Ya kan? Ah, dituka jo gigi asli dek Allah baliak. Ado apak nan asam urat, payah baselo. Ado nan rematik, ado nan sakik pinggang, ado nan darah tinggi, ado nan kolesterol, ado nan buto katarak. Ya kan? Ado nan dibatuak sarupo ambo ko. Nanti di sarugo ilang sadonyo itu. Wajah bapak putiah rancak, sakiro baumua 25 tahun, tinggi 60 meter satinggi Nabi Adam. Awak ndak batinggi bapendek sinan lai, Pak. Samo tinggi jo Nabi Adam. Kulik putiah rancak. Ko nan itam ko putiah tibo sinan tu. Ya kan? Ya kan? Kalau masuak sarugo, iko masuak sarugo, masuak narako, oh, tambah kali. Urang nan pendek-pendek ko nanti ndak ado lai. Jadi nan itam jo nan pendek ko saba sajo lai kini. Asa masuak sarugo putiah rancak. Ibu-ibu, wajah ibu 19 tahun. Nah, sameter 5. Kalau padusi sameter 60 lah tinggi. Atau 55, jangkung-jangkung. Rancak. Nah. Nah, ado urang gaek di sarugo tu, Bu. Kami nan lah gaek ko dimudoan dek Allah baliak, sarupo ambo ko kan lah gaek ko, ah. Ah, dimudoan dek Allah baliak asa masuak sarugo. Jadi, kekal tu ndak di dalam sajo. Semua tubuh kita ini. Bu, makanan lamak-lamak di sarugo tu, pi awak ndak buang aia. Jadi, ndak sakik paruik tu, Ustaz. Ah, itulah sarugo. Makanan yang tidak dibutuhkan oleh tubuh kita, diolah oleh Allah menjadi keringat. Keluar di pori kita ini, baunya bau parfum kasturi. Ibu ado makai parfum kasturi? Kalau ado, tu palsu tu mah. Ndak asli gitu. Nan asli itu di sarugo. Iya kan? Ah, jadi minta ampunlah capek, buek karajo nan elok sudah minta, baleh nan buruak dari urang jo nan baiak, sukolah mamaafkan urang nan Alah. Amuah ndak ibu bainfak malam kini? Ambo curito untuak pamotivasi ibu, yo. Ambo pendonor darah, Bu. Mungkin lai sehat jo ambo. Kalau batuak ko tibo musimnyo, sado urang batuak. Tapi makan lamak jo nyo ndak ado. Lah bara kali ambo donor darah, lah 119 kali. Dek ambo gapuak tu diambiak 300 cc, Pak. Kalau baitu tu kariang darah ambo lai. Sajak tahun 90, lah 119 kali diambiak. Patang ko diundang ka Jakarta manarimo Satya Lencana dari Wakil Presiden. Kenapa ndak mati saya? Ndak habis darah tu. Ah, begitulah. Darah yang diberikan kepada orang diganti oleh Allah kembali. Baitu jo infak. Kalau jalan katidiang, meko jan galak se ka katidiang tu ndak. Isi. Sabab diganti rasaki awak tu dek Allah baliak. Ganti. Kalau basadakah lah banyak ibu sajak tadi. Lah bara kali ibu galak tadi. Tu sadakah. Indak ado pitih awak bisa sadakah. Tapi kalau infak, jalan beko, jalan lai pangurus. Kalau ado katidiang, jalan lai. Untuak kito bapak-bapak, Pak. Apa fasilitas sarugo tu lai, Pak Ustaz? Apak diagiah bini di sarugo tu, nan alun pernah disingguang dek laki-laki. Namonyo hurun ain. Urang awak manyabuik bidodari. Bara bidodari tu diagiahan ka awak masiang-masiang awak? Sambilan. Lah, lai tapikia dek apak, baa mangko sambilan awak diagiah bini? Ah, kiro-kiro, Pak. Karano awak mudo taruih. Iya kan? Kalau di dunia ko kan indak, Pak. Iya kan? Awak lamo-lamo gaek, tanago lah lamah. Tu kok banyak urang gaek, lah mati bininyo, ndak nyo ganti lai doh. Nyo ndak bakainginan lai. Ya kan? Nah. Di sarugo tu awak mudo taruih, butuh istri yang muda pula. Ah, tu diagiah dek Allah sambilan sorang. Bini awak nan asli, indak bingik. Kalau di dunia ko awak babini sambilan, berang ndak bini ka awak? Iyo. Nan kaduo, dek awak ndak lo talok, Pak. Juo ka dibalanjoi. Iyo. Nah, inilah ciri-ciri orang yang takwa yang akan masuk ke dalam sorga seluas langit dan Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.